La selva amaneció con un rumor extraño. Una tormenta nocturna había arrancado ramas, derribado nidos y dejado charcos que parecían espejos rotos sobre la tierra. Entre ese desorden, un chillido agudo cortó el aire como una flecha. No era de mono, tampoco de ave. Era un maullido débil y desesperado. Yara, una gorila imponente de pelaje oscuro y mirada profunda, escuchó el sonido desde lo alto de un ceibo. Su manada vigilaba el límite del claro, esperando que la lluvia se diera para buscar frutos. Pero Yara no pudo ignorarlo. Aquel llamado parecía el eco de un corazón diminuto pidiendo ayuda. Descendió con calma, apoyando sus nudillos con la firmeza de una roca y la suavidad de una brisa. Encontró al pequeño entre raíces expuestas y hojas enlodadas. Un gatito salvaje, con los ojos apenas abiertos y el cuerpo tembloroso. Alrededor, huellas de un caracal y el olor denso de un chacal señalaban un territorio en disputa. El maullido se quebró. El miedo lo hacía casi silencio. Yara lo miró en silencio largo. Para ella, que había conocido la pérdida, una cría arrebatada por una crecida del río, ese sonido era memoria y herida. Cuando el crujido de la maleza anunció presencias cercanas, Yara no dudó. Se inclinó, acercó su pecho tibio al gatito y con una mano grande y precisa lo recogió como quien toma una chispa frágil para que no se apague. A su alrededor, el bosque contuvo la respiración. Si esta historia ya te tocó el corazón, suscríbete ahora para no perderte lo que viene. Antes de aquella mañana, Yara era conocida como la guardiana silenciosa del claro. No era la más vieja ni la líder de su grupo, pero poseía una paciencia que otros respetaban. Observaba más de lo que hablaba. Prefería escuchar cómo el viento se enredaba en las hojas que discutir por frutos maduros. En su pecho, sin embargo, habitaba un vacío, la ausencia de su cría, un silencio que se volvía más pesado al atardecer. El bosque, con sus ciclos de abundancia y carencia, había enseñado a Yara que la fuerza no siempre es rugido. A veces es quedarse, a veces es sostener. Por eso, cuando llevó al gatito al refugio de un tronco hueco, lo hizo con la misma delicadeza con la que un sol tímido roza la piel después de la lluvia. El pequeño, de pelaje moteado y vibraciones frágiles en el costado, intentó morder por puro instinto. Yara no se apartó. Lo dejó oler su muñeca, sentir su calor, entender que ese latido grande no era amenaza. La manada observó con recelo. No es de los nuestros. Parecía decir la postura tensa de un macho joven. Trae problemas, advertían ojos más viejos. Yara sostuvo la mirada de todos sin agresión, como si dijera: la selva nos mira a todos. Entonces partió frutos con calma, acercó pulpa húmeda a un cuenco de hojas y humedeció la boca del gatito con la yema de un dedo. Él probó, apenas. Fue la primera noche en mucho tiempo en la que Yara durmió con el oído entero atento a una respiración ajena. Cada sobresalto del pequeño era un hilo que la volvía a atar a la vida. La selva donde vivían estaba hecha de contrastes, bromelias que guardaban agua en sus cálices y espinas que no perdonaban el descuido, cantos de tucanes y silencios espesos donde acechaban sombras. Los ríos caprichosos abrían nuevos caminos cuando querían, y el cielo, cuando se enojaba, repartía relámpagos como látigos de luz. En ese paisaje, cada especie llevaba una historia. Las jirafas del Valle Alto rara vez bajaban. Los caracales patrullaban los bordes. Los monos gritaban al amanecer como si espantaran malos sueños. Y entre todo, un rumor. Los humanos se acercan, decían a veces los viejos, recordando trampas oxidadas halladas junto a esqueletos de árboles. Para Yara, el bosque era un mapa de memorias. El árbol donde perdió a su cría, la piedra donde vio nacer a una mariposa, la grieta donde escuchó por primera vez la voz del río después de la sequía. Ahora, un nuevo punto aparecía en su mapa: el refugio del gatito, un nido improvisado entre raíces y hojas tibias. La paz inicial duró poco. A la segunda noche, un silbido áspero atravesó el claro. Chacales. El olor los delataba antes que sus ojos amarillos. El gatito se encogió. Sus maullidos se hicieron hilos. Yara sintió la vibración del miedo, esa corriente que la selva conoce de memoria. Llamó con un golpe sordo del pecho a los suyos. La manada se agrupó en semicírculo. Pero los chacales no venían solos. El caracal, dueño de aquel tramo de matorral, emergió como sombra líquida entre hierbas altas, flanco tenso, orejas en punta. Yara dio un paso adelante sin mostrar colmillos, ocupando espacio con el cuerpo. La fuerza no siempre empuja. A veces simplemente está. Con una mano acercó el gatito a su pecho, con la otra golpeó el suelo, cortando la oscuridad en dos. Los chacales dudaron un segundo.
El caracal no. Avanzó lento, midiendo distancias, seguro de su salto. Yara inclinó la cabeza y dejó que el aire le llevara el olor del felino. Hambre, orgullo, territorio. El primer amago fue un rayo. El caracal saltó y rozó el hombro de Yara. Ella giró con precisión y lo apartó con el antebrazo, sin dañarlo, como quien aparta una rama que estorba el paso. El mensaje era claro. Aquí no. El felino reculó con un siseo. Pero el verdadero problema no rugía en cuatro patas, crujía en madera humana. Sonaron pasos pesados, metal contra metal, voces bajas. Cazadores. La manada se tensó. Yara olió el miedo viejo. Humo, cuero, óxido. Sabía lo que esas presencias traían. Pérdida, gritos, ausencia. Una trampa brilló entre las hojas, disimulada con barro. Yara recordó la corriente que se llevó a su cría. La memoria arde donde la vida dolió. No permitiría otra ausencia. Con el gatito pegado al pecho, condujo a la manada hacia el cauce seco del arroyo. Ahí, las rocas hacían laberintos donde el humano dudaba. A cada paso Yara escuchaba. El latido del pequeño, el rumor de botas, el jadeo de los chacales al acecho. La noche se volvió un tambor. Un disparo partió la oscuridad. Las aves volaron como flechas negras. Yara corrió. Los suyos la siguieron. Atrás, el caracal y los chacales se dispersaron, confundidos por el estruendo. El gatito tembló, pero no lloró. Yara lo sostuvo más fuerte sin apretarlo. Delicadeza de fuerza. En el borde del arroyo la esperaban dos trampas. Yara se detuvo un segundo. Vio el brillo de los dientes de metal. Recordó a los jóvenes que la miraban con desconfianza. Recordó su propio dolor. Decidió. Cambió de rumbo hacia una garganta estrecha de piedra que solo los suyos conocían. En ese pasadizo los cuerpos grandes tenían ventaja. Las redes no. Los cazadores llegaron tarde, tanta sombra volvía torpe su caminar. Uno tropezó, otro maldijo. La selva, cómplice de quien la escucha, se cerró detrás de Yara. Refugiados entre paredes de roca, la manada organizó un círculo. Yara colocó al gatito entre hojas secas y fibras. Le acercó agua con una concha. Le ofreció pulpa machacada. Al principio el pequeño rechazó. Después un lamido. 2. El hilo de vida empezó a hacerse cuerda. Los jóvenes patrullaron entradas. Un macho veterano, Cory, gruñó bajo. No es de los nuestros. Yara no respondió con fuerza, sino con un gesto. Ofreció parte de sus frutos a Cory primero, luego al resto y por último a ella misma. Cuidar no nos quita, nos multiplica, decía sin palabras. La primera madrugada, el olor a humano volvió a la boca de la garganta. Yara movió a la manada en silencio, cambiando de cavidad, marcando con hojas movidas para confundir. Enseñó a los jóvenes a escuchar el goteo para medir distancia, a oler la humedad para intuir salidas. El gatito sobre su pecho dormía a tirones y despertaba con sustos, clavando uñas minúsculas en la piel espesa de Yara. Ella no se quejaba. Esa punzada la mantenía alerta y viva. En un claro oculto, Yara encontró un arbusto de bayas dulces. Machacó algunas, mezcló con agua y con paciencia humedeció los labios del pequeño. Le habló con sonidos suaves, esos con los que las madres gorilas mecen al mundo. Los ojos del gatito, de un ámbar nuevo, empezaron a reconocer esa voz. El segundo gran golpe llegó con el sol alto. Los cazadores frustrados incendiaron un borde del bosque para obligar a los animales a salir. El humo subió como un monstruo que aprende a caminar. Las chispas, como luciérnagas crueles, comenzaron a caer sobre hojas secas. La garganta de piedra, guarida y escudo empezó a llenarse de un olor que huele a final. Yara tomó una decisión que partió a la manada. Salir por el paso del río antiguo, un corredor estrecho con una caída peligrosa. Cory dudó. Los jóvenes miraron a Yara. En momentos así, un cuerpo que no tiembla es una promesa. Con el gatito al pecho, Yara avanzó. El humo mordía los ojos. El calor hacía vibrar el aire. En la entrada del corredor, un crujido delató a un enemigo distinto. El caracal, flanco erizado, también huía del fuego y había seguido el rastro del gatito. Se plantó en el camino como si el mundo debiera apartarse. No había odio, había hambre y ley antigua. Yara sostuvo su mirada. Avanzó un paso. El caracal gruñó bajo. La manada se tensó. Y entonces el bosque decidió por todos. Un tronco ardiente cayó detrás del felino, cortándole la retirada. El caracal miró a Yara, y en ese segundo ambos entendieron lo mismo. O se abría un camino o ambos serían humo.
Yara dio un giro, golpeó con el hombro una roca suelta que recordaba de sus juegos jóvenes. La roca cayó, formando un puente improvisado sobre el hueco. Señaló con el cuerpo, no con la voz. El caracal dudó y saltó. Al otro lado volteó la cabeza. Yara cruzó con el gatito y detrás de ella la manada. El fuego rugió frustrado. La alianza fue silencio y fue instante, como una gota que no se vuelve a repetir. Al salir del corredor, el grupo encontró el cauce principal. El río, recién despierto de la lluvia, bajaba con furia. Los cazadores en la orilla opuesta habían montado redes. Los chacales corrían en paralelo, esperando un error. El pequeño maulló, corto, como si preguntara, ¿ahora qué? Yara miró el agua y recordó otra corriente, la que se llevó a su cría. El miedo intentó hablarle, pero ella eligió escuchar otra voz, la del latido en su pecho. Comprendió que no podía cargar al gatito y al mismo tiempo nadar contra una fuerza así. Entonces improvisó. Juntó hojas grandes, entrelazó ramas flexibles y con fibras armó una balsa mínima. No era perfecta, era suficiente. Colocó al gatito encima, lo cubrió con hojas húmedas para que el humo no lo sofocara. Con una mano sostuvo la balsa, con la otra se lanzó al río. La manada se pegó a la corriente formando un semicírculo protector. Los cazadores intentaron lanzar una red, pero el agua, aliada antigua, la arrastró antes de caer sobre Yara. Los chacales, impotentes en el borde, ladraron hacia el vacío. El caracal, desde una roca alta, observó en silencio. La corriente golpeó contra una curva y casi volcó la balsa. Yara rugió, no de furia, sino de fuerza que se niega a ceder. Atrajo la balsa al costado de una roca fría y la sostuvo con el antebrazo, protegiendo al pequeño del golpe. El maullido fue un susurro agradecido. Con la última brazada, llegaron a un remanso donde el humo no alcanzaba. Yara salió del agua con el cuerpo exhausto y el corazón despierto. Levantó al gatito con ambas manos y lo acercó a su rostro. El pequeño tocó su nariz con la suya. La selva, por un segundo, pareció guardar silencio para mirar. El fuego quedó atrás, y con él, los pasos torpes de hombres que el bosque no quiso guiar. En la ribera segura, Yara eligió un nuevo refugio, un grupo de árboles altos con lianas fuertes y sombra profunda. La manada, cansada, se recostó en círculo. Cory se acercó en silencio, dejó a los pies de Yara un racimo de frutos que él mismo no había probado. No hizo falta hablar. Los días siguientes fueron aprendizaje. El gatito, ya con ojos más abiertos y pasos menos temblorosos, intentó cazar hojas que bailaban con el viento. Yara lo dejaba fallar. Luego le mostraba con juegos de manos cómo esperar, cómo medir. Lo cargaba cuando el suelo se volvía cruel y lo soltaba cuando la vida pedía riesgo. Una tarde, al borde del claro, el caracal apareció. No acechaba, observaba. Yara lo miró sin tensión. El felino clavó su vista en el pequeño y algo en sus ojos se ablandó. Tal vez reconoció que aquel cachorrito ya no era presa. Era historia de otro. Con un último parpadeo, el caracal se perdió entre las hierbas, como si la selva le hubiera enseñado una lección nueva. En un mundo que a veces confunde fuerza con grito, Yara enseñó otra definición. Fuerza es la mano grande que no aprieta, el cuerpo inmenso que se hace cuna, el paso firme que abre camino para alguien más pequeño. El gatito, que una noche fue apenas un hilo de voz, aprendió que el hogar también puede ser un latido diferente al propio. La selva seguirá con sus reglas, sus hambres, sus lluvias. Pero cada tanto, cuando el viento cruce el claro, los que escuchan con atención oirán un rumor suave. El de una gorila que adoptó a un hijo improbable y de un hijo que enseñó a su madre adoptiva a dormir sin el peso del silencio. Moral: la delicadeza no contradice la fuerza, la completa. Si esta historia te conmovió, suscríbete al canal y cuéntanos en los comentarios de qué ciudad nos ves. Queremos conocerte y seguir compartiendo más historias que celebran el corazón de la naturaleza.